Fáilte gig mBaile Átha Cliath. Fáilte go mBaile Átha Cliath gan Oireachtas. Chuir mar chuirt chiorcal comhrá is siopa labhairt ar bhanam Connolly Books. Luigh siad na buntáistí a bhfuil ar fáil do bhaintear Átha Cliath mar go bhfuil an taireachtas ar siúl i mBaile Átha Cliath. Is maith an rudaigh go bhfuil sé mBaile Cliath. Tá méid sin daoine ag labhtas Gaeilge agus méid sin grúpaí cafaí agus mar sin agus scolann agus coile rud. Be go leor daoine ag freas le tá cinse de as beidir go méid siad ábalta socraíon faoi taistil go dtí an áit. Man na daoine tá simachas sa Baill agus san Oireachtas beag siad ann ar aon nos. Seans go rachi daoine ann nach bhfuil mórán simachas sa Baill, just chun an crack agus an scléip agus solta bhaintas. Sa blianta bhí sé píosa fada an bhríomhchathair, you know, so chuir sé as domsa mar tá mé gnóth go leor. Ach ceapan go bhfuil sé mBaile Cliath cabhraigh sé go mór le. Mar is simúil an rud atá tarlú mBaile Cliath leis na blianta. Tá grúpaí an món aníos ag tacht chun tosaigh ag labhairt na Gaeilge agus is áis é le iad a hacht le chéile. Is maith an rud agus ceapan gur a bheith beag deisiacha bula le chéile agus cás na Gaeilge a phlé agus an Gaeilge a chur taobh leis an cultúr. Well, an buatá leis ná tuis go bhfuil an méid sin gailgóirí ina gcónaí mBaile Cliath. Go mbeidh deis ag níos mó daoine dul ag an Oireachtas nach mbeadh sa gnáithlaí. So beidh deis ag beidir tuismitheoirí a chuid páistí a thabhairt ag ócáid Gaelach, you know. Go dtí páistí go bhfuil daoine eile seachas a tuismitheoirí féin ag úsáid Gaeilge, you know. Nach rud aite